Jatuh lam suko secret library channel lo norok saja mereka like hangjak selalu Dumboor berenya tanggi ke bama loko a Dumboor Twima Kotoro Kwlwkgwi ThwiBai mani au norok kumne khenaka like hangjak selalu Dumboor ni narikel bagano bernya hani Kokborok aroni nuka kalai thanglai toma chora a nuka tui bisingo Kwlwkgwi thangmabai charai okra total 15 hayake 15 jon kahai borok o Dumboor Twima Kotoro Kwlwkgwi thwi ke Kiri ThwiBai Kha belan Kiri Masicha Ungjak Suka Amsuk Dumboor Twima Kotoro lilak enggi tomo jaga se nuka Kwlwkgwi a nuka kaseng Kokborok ti bisingo chilep lupa Englai Kiri Tongka abu belanyo marong suka so chini tera batole manasya norok henkai lajak salo I Kokborok Dumboor Twima Kwlwkgwi Kiri Tongmane mangpino sekang kahamke nanya di belanyo wana Masicha Kiri Masicha haike wa Kiri Masicha Ungjak Suka Norok joto henkai nugune man kana Dumboor ni narikel bagano thangna hani nuka kawi thangma chora aroni okra cherai je nuka kasajak jotona tiyo Kwlwkgwi ThwiBai mani belano Kiri Masicha Ungjak Suka but apni loki no gana kini tone loko eba nuka chalongner nugui a tiyo klajar no thangai tniti samabai tabuk jotona kaham kurung phirok ba kyani jeng khanai saimanka phiaba tabuk kongle abo se pula chora se nuka kaham ke kawui Thanglai tomani but ordik jora sogema ya kulokhe tangi eba bahake I nuka tiyo Kwlwkgwi Kokborok jengjal angna nangkhana awse belakino wana Masicha apru jodi gana kini nuka kore eba ke kebo phano loko nokne kori hinkai a tiyo Kwlwkgwi joto loko ThwiBai Kha Haipano kupal kahamni bagi joto lokono tesha kaham kerengke phirogwi manbikha paitheko I Dumboor Twima ruk sawi agini burjik pura kok salamani kisa kok norok jotono sawi khonarnai tangi henkai a lajak jora chini nana thago kok samani bosik jorati kobui abule jengbo sia haipano tabubo joti I Dumboor Twima wo mungsasak engka hankai a lajak jorani kok thayo ti sawi tabubo sajagine tongo abagi a lajak jorani kok rono kahamke khanawi naiti abongkha Agini burjik pura eba nana thago kok salamani tongo I Dumboor Twima bernya hani thangke eba samu nangi phano thangke ekdom bukha kaham positive one suki aro thangna nangphu jodi nung Dumboor thangma jora thangna mu songya bukha srangya kari thangka henkai lama phano jesa mungsa hamya derai thangpo or phirokma jora phano jesa mungsa hamya derai rok manphu maneke bukha srangya kari thana mu songya kari ta thangdi hinmani ko and most important Japro I Dumboor Twima nuka ka soi berayo ajora nini bukha ekdom kaham positive one sugi nuka kadi jodi nuka ka samajora nung bukha srangya engge a Dumboor Twima Kotoro mano nugi negative hamya ta one suti pui hinkai nung je negative hamya one sugi tomani a kok nangenyo thango hnibo sajago example nuka ka samajora tui kasaro thangi chini nuka Kwlwkgwi thangno eba nuka kasai paima oloda kipli mai rok engge tui kasaro mungsasu problem englai tono abokai bukhawa amsuk negative one sumani sayapu abagi jodi nung Dumboor thanani te nuka kasana hane khawasong tongkha hake ekdom bukha kaham bukha srangai thana nangphu abo hake agini burjik pura nana thagono kok samani khano phiaba a lajik jorani kok busuk jorti kobui abule jengbo sia norno tabuk prop ruibo manglak because jeng je khanamani abose nor jotona kisisa kok sai khanaro jate norok bisas khanyake khladi jodi bisas khlane mo suyangkaba bisas ta khladi norni icha tangi hinba kebama borok sau mutai tongo hini but jeng kebo mutai tabusuk jora nokyaku abage je bisas khanye khayo bui baksa bisas khaya kaba khaya jani ja one suma jani ja icha abuno man kok te abuno kobui
So chini tara baitolte mona song tan bagi hingke video am suksorono malipini norbe jeng next video jagate o video no chasaki tongkhanke share khati nini ke bo dol haike sinija borok Dumboor thana nai tongkhanke bono o video kam hame share kardi and o video no am suksoro khalokun ema bagi black na hambai nini kaise share khaima ba joto ti prasal kono kam hame nugui siu saimantung hambai.